Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapnuan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapnuan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Alas 5:52, kakabsat, kagdama nga oras tayo. Iti dahi nga gundaway, kumusta kakabsat? Aya, kumusta kadagiti paraangan nyo? Kumusta ti agdama nga sa sadyo? Aya, amok nga adu de mag-alerto kakabsat gapo iti yaay, iti dahi super typhoon nga hong kunada kakabsat. Yang anyaman antay man maibagan no kasat no ka pigsta when no kasat no ti panagserdak na dito parn nga kunada dito yan tayo ti pagligantay nga Pilipinas kakabsat ngem siguro kapintasan nga ikararag tayo aya ang kumakamakastrekat adto ti kasta kampanti tayo amen kakabsat well agyaman na kiti dayto man nga gundaway iti panakiadayo ti las 30 nga minuto amok nga kastudyan nyo ni pasen tayo ket magipagpasit man dayto nga programan kakabsat iti panagadal tayo kadagiti sasao iti apot eksapan apton iti namnama manipud Lunes saging ganay iti Biyernes iti dating estasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka man kabkablao kada kay iti Aldao iti Biyernes Lawrence Salazar. Kagayatan, ikinaubing ko sa laknibang, kadito'y biyag ko. Item kanyati minasirit, nga mga wat, ikinapusno. Kapnong ada tipiksa, kastamet ada bilag ko. Usaren nagkadapong, kas nabiyag nga instrumento. Usaren nagkadapong, kas kabilang to'y biyag ko. Sagana kadito'y biyag ko hapon, magsabigan ka. Wak nitangad di dalan kong, naawan di lapad ko. Usaren nagkadapong, kas nabiyag nga instrumento. Kaya't ipan panagnak nga agsabim ken ka Diyos ko. Adun kapadasan as sumambay, di kaadag di taan padman. Ang talegagla engken ka, tulong ka di idag mo. Usaren nagkadapong, kas nabiyag nga instrumento. Alawen kakabsat.
agyaman tayo iti daytang kanta. Kas nabiyag nga instrumentum. Well, no dati Biblia kahit kuman nga magipagluwat kayo di libro iti 1 kapitulo 6 bersikulo 5 aging gana iti 13 kamsat. John chapter 6 verse 5 to 13. Wala na in waras ni Jesus iti panagkita na ket na imatangan na iti nakadu at tao ngo mas asidag ken kuana. Inuna kini Felipe pagkatangan tayo nga tao iti makaanay akanan dagitoy at tao. Inuna daytoy apang suot kini Felipe. Kinapudno na amo idin ni Jesus iti ramiden na. Verse 7, saan nga umanayo iti duagasot a denaryo nga igatang iti tinapay apag bibingayan uray sa gabasit dalaeng kinuna ni Felipe. At damay isang ubing alalaki ditoy ang nagbalon iti 5 nga tinapay si Bada ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres amay sa kadagiti adalan na ket kamsat ni Simon Pedro. Ngem anyamot dagitoy iti kastoy akaado iti tao. 2 lang alam mo pindala na tapos 5 nga tinapay umanay garo ribo tagit na tao. Di verse 10 ko na okay, ngem anyamot dagitoy iti kastoy kaado iti tao. Karuutan sa jay ket imbaga ni Jesus pagtugawan da ida dagiti tao. Nagtugaw dagiti amin na tao agli maribo kunana dagiti lalaki inala ni Jesus dagiti tinapay. Nagyaman iti Dios sana imbunong kadagiti nakatugaw at tao. Kastamot nga inaramid na kadagiti ikan nangan dagiti tattao gingganang napnekta. Dabsugda amin nan kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Urnungan nyo dagiti natda ket awan ti ibeling nyo tapno awan iti madadael. Verse 13, inurnong dangaro dagiti amin natda kadagiti 5 at tinapay asaan ana ibus dagiti tattao ket napno iti 10 ket 2 basket anang ikargaan da. Madaydayaw iti apo kadagiti nga sasauna. Anya iti naburburak. Di tinapay ken 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Dumalilito tayo mapagbalbaliktad tayo. 5 nga ikan ken 2 nga 5 nga tinapay kakabsat ken 2 nga ikan. Siya sino tinagtad ka daytoy nga tinapay ken ikan. Amo tayo amin dayta kakabsat. May isa nga ubing nga lalaki kas mabasa tayo di verse 9. Saan tayo nga amo no siya sino daytoy nga ubing iti amo tayo laeng may isa nga ubing nga lalaki. Siya sino itinagan daytoy nga dagitoy nga siya sino itinangan kuna dagitoy nga tinapay ken ikan. In verse 11 nabasa tayo nga inala ni Jesus dagiti tinapay sana imbunong kadagiti nakatugaw at tao kastamot ti inaramid na kadagiti ikan. Nangan dagiti tao aging gana napnekda. No kitaan tayo kakabsat saan laing nga 5,000 dati pinakanti apo dito kung daw iti na-mention tit 5,000 nga lalaki. Siyempre dapat ti babae jay mabalim nga 5,000 mo tayo jay at dapat ti ubing. Sabihin natin half kadagiti ubing di 25 ket sa mga 12,000 kuno langan 12,500 when 50,000 kuno talangan 5,000 nga ubing 5,000 nga babae ken lalaki napan nga 15,000 feeding pinakanday ti dayta nga gundaway. Nakakaskas dao nga banag iti napasamak into idatot tayo kakabsat ken Jesus dagiti adda kada tayo. Anya nga rason nga naipaay daytoy nga tinapay ken ikan tapno mataraunan iti 5,000 nga mabisbisinan nga lalaki, babae ken ubing ken tapno may parangarang iti panakabalin iti Dios. Babaen kakabsat ti panangaramid na iti milagro iti dayta nga gundaway. So nakitaan tayo kakabsat nakakaskas daaw wala nga 2 fish and 5 loaves. 5 nga tinapay ken 1,000 iti napakan na. Dito yung banda kakabsat na iparangarang iti milagro ni Apo Dios. Well, anya ti maadal tayo manipod dito yung kakabsat. Umuna impahay di ubing nga lalaki iti kasayaatan ken ni Jesus. Numan pay saan nga dayto iti kaimasan kakabsat nga pangaldaw mabali nga gawin ataw mo ti dagiti naganan magatgatang datang nga chicken palabok kuno nya pay so nga umako nakakabsat nga numan pay
ang nga daytoy ti kaimasan nga pangal daw daytoy nga gundaway. Ya, kaimportantiyan nga adda ditoy dati ubing. Aya, kaimportantiyan nga adda iti makanda kakabsat. Ket kisimpaay ni Jesus, mamin adu nga immadu iti gatad na. Aya, di inted na dayo ubing, nala na po Diyos, inkararag na, ket ma-imagine tayo nga, habang agal-ala dagi tao ket umad-adumot nga umad-ado. Ket no kintahan tayo ket duwala ang ginaggapuan na. Lima laang nga tinapay, ket apay taribo. Kabsat kasaya atan launay, nga itid mo iti best mo kini Jesus. Aya, itid mo aming nga adda ka, nga duma agbuting tayo met nga mangaramid iti kastoy gapo iti na dumadu mga rason. Kaya't ko nga panunutem, no anya iti mapasamak no saan nga impaay daytoy nga ubing. Aya iti taraon na ina kata ini pinanunot yo kading kakabsat no inga ta nagkidkid daytoy nga ubing aya nga nanginted daytoy nga akmakan. Mabalin nga ihimot na mabalin na latakit nga ihimot ko baalong ko daytoy saan nga mabalin itid ko ka. Aya niluto ni nanang ko daytoy para kanyak laeng. Addaan daytoy nga ubing itinasingput nga ina sa totoo lang. Aya gapot mabalin nga sinursurwan na daytoy nga inana nga intuno dawaton da intuno ko mangi-share ka wenay paay mo. Isu na laeng iti addaan iti balon iti daytoy nga gundaway. Mabalin met nga iparayag na iti naibas nga balon na kumaday ting ubing. Wenno mabalin met nga agbuting isuna baka mapukaw iti tugot na nga balon. Ngam napanagnikan daytoy nga ubing nga babalin na nga agtalag kini Jesus. Dadi ka kinaubing nakakabsat pinagtalken na ni Apo Jesus. Binuya na kas inala na ni Jesus ket pinisi-pisi na iti tinapay ken ikan ket nagbalin nga naimas nga taraon. Adu kakabsat nga makan para iti 5,000 nga lalaki. Papanunot mo kadi kakabsat no anya ti dadi nga si daaw daytoy nga ubing kas nakita na iti 5 nga tinapay ken 2 nga ikan nga balon na nagbalin nga taraon iti ribo nga tattao. Siguro no i-imagine tayo i-picture tayo ket namanghas siya. Aya siguro nga makatagtag sip-siputan na latta ima dagiti disipulos nga mangiwarwaras dagiti nga kangkanan di apay duduwa pinagadumaten apay imadumaten mabalin nga kasjay iti kapanunutan daytoy nga ubing. Aya ti kakabsat naimot ka kadi. Napasindayag ka kadi. Mabuting ka kadi. Nakasagana ka kading ipahay ken Jesus iti kasayaatam. Aya iti amin mo. Agtalag kamutlaan kadi ken kuana. Daytoy nga ubing saan na ang pulos nga pinanunot nga maaramat iti kastoy deji balon na. Ipaay mo iti kasayaatan ken Jesus ket sika nga mismo maimatangam nga aramaten ni Jesus iti wagas nga saan pay nga pulos nga pinanunot. Adun dagiti nakakasdaaw kakabsat nga na-experience tayo met. Kaya babaan iti panangted tayo. Kaya makita iti milagro iti Apo. Kaya no addaman ti basit hana ba dawaten ti Apo nga awan ti awang ken kakay. Itid mo dadi apag isu ini Apo Dios. Amo na Jesus iti patag dagiti paay tayo ken kuana. Aya sa bali ti panagtameng ni Jesus kadagiti aramidin tayo. No siya kuno sika adda iti dayta nga tiempo. Mabalin siguro kasla tayo met kadagiti disipulos iti panagpanpanunot nga awan ang yaman dayta nga 5 nga tinapay ken 2 nga ikan. Ano tayo nga dayta? Lakin nyaming nga disipulos sampay nga umanay ket ti 5,000. Mabalin nga kasi iti panunot na. Ngem nakita ni Jesus daytoy nga taraon mabalin nga iti basit ken awan ti kay iskan na kadagiti tao ken ura iti dayta nga ubing nga ken balon ngem ammom kadi kabsat nga ni Jesus iti wagas no kasatno nga mausar dagitoy. Yeah. Saan mo nga ipalubos kakabsat? Saan mo nga ipalubos kakabsat nga awan ti kay iskan na iti biag mo isu nga agbaling nga lapad tapno saan mo nga idaton ken ni Jesus? Adda kabsat iti value na dayta biag mo. Adda iti wagas ni Jesus no kasatno nga aramaten na dagiti banbanag nga awan iti kay iskan na wenno awan iti sorna kada tayo. Ngem kenyana napateg amin dagiti nga banbanag. Anya nga tayo tinapasamak. No saan nga intendayting ubing iti balon na. Mabalin nga nabisbisinan dagiti tattao ang kadi. Mabalin met nga gapo iti bisinda pimanaw tan dagiti tattao ket saan dan nga nakangag dagiti sursuro ni Apo Jesus. Mabalin nga dumayamudom da dagaya aw magenti pakat da. Mabalin nga kasjay. Mabalin nga saan nga napasamak iti maysa nga milagro. Iti dayta nga gundaway. Kaya adda dagiti tiempo nga ibagbaga tayo kadagiti ibagbagi tayo. No awan daytoy nga ubing ken iti balon na nga 5 nga tinapay ken 2 nga ikan mabalin nga saan nga napasamak
Aya tinaindaklan wenno milagro. Aya possible. Yeah. Kaslakit ko kabsat ibaga nga kasapulan ni Jesus daytoy ubing ken iti balon na at mapasamak iti maysa nga nakakaskas daaw nga banag nga kasapulan na ka. Yung saan gayem? Saan kabsat? Yeah, iti verse 5 ko na in waras na Jesus iti panagkita na ket ni matangan na iti nakaad adu nga tattao nga immasideg ken kuana ken ni Felipe. Panggatanga kuana ni Felipe. Panggatangan nyo nga ta iti makaanay nga tanan dagiti nga tattao. Kita niya ti kunana iti verse 6. Kinuna dati nga pangsuot ni Jesus ni Felipe. Kinapudno na amo iti ni Jesus itaramidon na. Kunana iti verse 7, verse 6. Yeah. Among kadikabsat nga ni Jesus isu nga nagungar manipod kadagiti natay, nangagas kadagiti masaksakit, nagpatalna kadagiti bagyo kabailan na iti agaramid iti nakakaskas daaw. Uray awan ka wenno awanak kakabsat. Iti Dios ket Dios ket mabaling aramidin agaramid iti amin nga banag. Adda ka man wenno awan. Saan nga mabalin nga ibagam nga awan ti aramidin iti Dios na awan ka. Iti kapagpaisuanan na kinapagpaisuanan na kakabsat, saan nga agbalbaliw iti Dios. Mabaling ang trabaho iti Dios iti amin nga wagas. Adan isu nakakabsat iti bilag. Aya. Mabaling nga saan nga kasapulan ni Jesus daytoy nga ubing ket iti balon na. Ngem gapu ta impay daytoy nga ubing tapno mapisi-pisi na isingsingayan nga banag iti naaramid ni Jesus iti daytoy nga gundaway ayto nga kabsat. Anya pay iti makita tayo ditoy. May isa nga dakkel nga gundaway nga aramaten na tayo iti Dios. Daytoy nga ubing andaan iti naisingsingayan nga gundaway ken pannakapnek kas agdardaras nga agawid iti balayda ket impukpukaw na iti inana. Yeah. No anya iti nakita na nga inaramid ni Jesus nagpinta siguro ya. Kaya mabaling kada ginanay na ket aglabla pa naglutluto sumungsungad pa lang dadyo ubingan kag pukpukaw. Kaya siyempre kinyam nga naganak mabaling nga dayting ina ket interested gid launay nga makangeg di bagana di good news. Ngay padamag dayting anak na. Kaya mabaling nga kunana iti inana amok nga saan ka nga mamati iti napasamak. Inted ko jay balon ko kini Jesus ket nabalinan na nga tinaraunan iti 5,000 nga lalaki. Kaya anang baka hanggang mamati iti naimatangak na inaramid niya po Jesus. Nagjilinutom nga balon ko. Aya, inted ko kini Apo Jesus. Tinaraunan na iti 5,000 na tao. No si kati ina inya kati agbaling nga reaction mo. Imposible ah. Ana mamati. Mabaling ka kasi ti kapanunutan dahil tinga ina. Aya, ngayon handa may imbaga no kasano na na-convince dati nga inanan kakabsat. Ngayon mamati ak. Siyempre nagramaram dayjay. Dahil nga milagrong inaramid iti Apo. Isu nga mabaling nga na-approve na mot lang dati nga inana kakabsat. Mabaling nga kastantumet. Iti mapasamak kada tayo. Ito no impaay tayo. Dagiti adda kada tayo. Kini Jesus. Aya. Adun kakabsat. Iti napadas tayo. Adun dagiti na experience tayo kakabsat. Aya nga part tayo nga ikat medyo nga nasakit nga ited. Kuma. Ngayon gapo ta conviction ni Apo Diyos ken ka. Ipaay mo. Dagitoy kakabsat ket kapadasan tayo. Aya, no hamo nga inted nga kung konbiktaran na ka ni Apo Diyos nga ipaay mo dayta nga tulong iti dayta nga kasapulan. No labanam daydi ka ko ngay nadagsen ti barokong mo. Ang kade. Gapo ta mo nga ited. Gapo ta so magmamano nga rason kasapulan na mo ti asawa, kasapulan mo ti pamilya, kapit iti duay. Kasapulan mo dagiti iti inaldaw aldaw panggatang kumot iti bil. Ngem amukab sa tiwagas ni Apo Dios karamiden ken ka. Iti dayta nga gundaw. No amom nga makitungtungtong ni Apo Dios ta iti to. Ano mga dawaten? Ano mga dawaten jay hamong nga kabailan. Ngamin hamong nga inted kasla linapodam iti blessing. Iba ken kakabsat awan ti panakalugi ti pandangted. Aya. Ited mo kasi among nga at advantage na mo into no ited mo dayta nga banag. Aya umuna kakabsat nakatulong ka ang kade. Nagragsak tariknam. You expect the unexpected things that comes from the Lord kuno tayo. Expectaran tayo dagiti banag na naisingsingayan nga aramiden ni Apo Dios. In return, di inaramid mo dahil di kakabsat. Ngayon, hantay mo nga i-focus nga mangtidak na urayak dahil aramidin ni Apo. Saan kakabsat? Adda iti sarili nga wagas iti Apo. Adda iti wagas na.
Aya, iso nga, numakon convictor ka nga ipaay mo dahito, go! Idin mo dahil kasapulan. Mabaling ako na ipaay ko dahito nga tiyempo kina Jesus. Mabalimot nga iti kinabaknang mo nga maharamat para iti misyon. Ket may waragawag iti sasao iti apo na dumaduma mga lugar. Praise the Lord. Ya mabalimot nga babaen iti panangipaay mo, iti testimonyo, iti pagtrabahoam ket numanpay kas laawan iti agdingdingid ken ka. Noan niya iti inaramid iti Dios iti biag mo. Mabalin nga indalan iti bus mo, iti panakaisalakan na. Ang gani. Ati na po ti bilagro nga aramiden ti apo. Mabalimot nga babaen ka dagiti talento ken kababalin mo nga agisuro iti Sunday school. Ket adda iti maysa nga ubing nga naisalakan, gapu iti panangisursurom. Kaya mabalimot nga iti office mate mo ag distribute ka iti tracts, ket mabaling nga adda iti maisalakan kadakwada. Saan nga gapu ken kakabsat. Kaya ket agtultuloy iti trabaho iti Dios uray awan ka. No saan mo nga kayat kabailan iti Dios iti mga ramat iti sabali. Dagiti sisisagana. Mabaling nga san unay nga nalaing ngem nakasagana nga agparamat para iti apo. Ano no nga di nakalalaing, di na makayat iti di na kayat met iti agparamat saan ka di kakabsat. Kumpara ka dagitoy hanunay nga nalaing kun natay malaengen ket willing agparamat iti apo. Ket iti Dios nga ipaay mo ken kuana ti adda ken kaita tapno alaen na. Gudwa-gudwaen na para iti nasaysayaat nga pakausaran. Mabalin mo ka ding ited iti adda ken ka. Adda ken ka ited ken Jesus iti daytoy nga gundaway. Huwag naman yung waste. Ha mga disubsobra. Gaputan nabayadak amin nga bills kon, nabayadak aminen nga kakon ket adama na batbati nga piman dito isutited to kini apo. So inyo ti expectarum itid na mo. Ken ka. Kuna na gardi may isang nga leader mi iti church ide, numangteg ka, dadya masaktan ka. Dadya masaktan ka ako na ni apay pampanunda. Apay subat aya. Do makaitid tayo nga dahil si sobra or yung tithes kin offering tayo kung ano da duma, antay kagbaling nga anes, gaputa, no, yan di bulsa tayo, focus, did na, no, da duma, makitid tayo iti 1,000, at 20 lang, apang tayo susurutin yung offering, ibabawi di sa nga ribo, na 20 lang tayo di puso, tingin ka saan. Yeah, mapalim mo ka ding itid, iti addaken ka, in Jesus iti dahi tinga gundaway kakausat. Mabalim mo nga bendisyonan, dagiti, mabalim mo nga bendisyonan. Dagiti, kakabsat mo, kasapulan. Na necessary nga financial di pagtutungtungan tayo. Sa oras mo kakabsat. Data talent mo, dagiti abilidad mo, mabalin mo nga i-extend. Kaya, mabalin mo ka din nga, i-bless. Dagiti church leaders. Dagiti pastor mo. Iti isang kabisinat nga daking kaita, umado into ni ipaay mo iti ima ni apo tayo nga Jesus. Kaya, hanggang po nga pastora kakabsat, yung mga hanggang na experience pa dito, yung makikita lang di gidaduma. Yung nadaduma, nagiging membro na nagmamayaman da. Kaya, nagdadakkel iti luglugan da, nagdadakkel iti babalay da ng pastor da, sakay lang ti kulong-kulong. Ano nga ba? Ang tatay nga basol ba't kiti aday? Siguro na pintas mo nga extend tayo, iti blessing tayo kada gito nga mga kasaba. Kung na naman iti Biblia, pakanan tayo, datay iti responsible nga member, nga taraunan, dagito mangiwarwaragawag, dagiti sasao, iti apo na necessary pastor. Kaya dagayag kasapulan nga membro, no, addaan ka kabsat, tantahin mo't nga ikan. Hanamat nga, hindi naman hinihiling ng Panginoon yung wala sa atin. Haang kade, duma, kahit nyo nga umado dagita, dakin niya yung kakabsat, it din nyo ipaayo iti apo. Tested and proven na po namin yan bilang isang pamilya. Last night, yung devotion po namin. Yeah. Handang amo dati yung sermon ko ni Aaron. Yung dati iti testimony na. Yeah, ang ganda ang magbigay. Ang napakasaya po na kay. Napakasaya pag nagbibigay ka pala. Noon pa noon, hindi pa lang aramidin ng kadating marirealize na kapsat. Ngayon tinumang isuna. Haanlaang ragsak no makita na di taong paik ka na talaga maragsakan tut ures ho naman. Aya, siyempre in return ano ti blessing ti apo amin di kita kakabsat. So aya ti kakabsat iti dahi nga gundaway mapantayo ka dagiti churches tayo into no Sunday or mabalin nga takarubang ka kasapulam. No addalakit ti mabalin mo nga maitulong ken kuana. Aya, kunana mo ti Biblia, may ti naramid mo ti padam nga tao kasi mo ten iti naramid ko ken ka. Aya,
Then tayo di responsibilities tayo iti Apo. Mabalin tayo tulungan dagiti karuba tayo, kakabsat tayo, dagiti leaders, papastor tayo. Kaya amok kakabsat nga no ni Apo Diyos makitungtungtong kada kayo, mawayawayaan kayo. Maripot iti dagsen ti barukong yo kaput na iti di responsibilities yo. Well, madaydayaw iti Apo iti daytoy nga gundaway. Dawatek mangyagtamad tayo nga ken agkararag tayo. Hallelujah. Apo gyaman kami kadagiti sasamuin kami inadali iti daytoy nga kanito Apo. Gyaman kami Apo. Saan mo nga kikitaan ti gatad, dagiti papaay mi ken kanudi kiti Apo no anya yan dagiti puso mi kasmangted kami ken ka. Uri dagiti nga tiyempo Apong tultuloy pa marikrik nami ti kinamatalag marikrik nami ti parabor mo Apo. Agyaman kami ti ayat mo Apo Dios. Hanggang pulos nga nagbalbaliw o Dios, no mapaado ti pagkurangan bigay ka. Wala po Dios, ado di pagkapuyan mi nga iti kanayo nga kikitaan iti nasaya at kipagpanagan mi dayaw ta ka Apo. Samot nga po, gyaman kami kadagiti kapadasan, gayon kami nga napadas, nga na-experience po, iti naglablabas na daw, kat babaeng kadagita, mapadas iti biyag mi Apo, sildiay, nga mapaspasaya at mi Apo, kung dumakdaktal kami Apo, iti panagserbikin pamati, umununad, iti panakabubikin ka. Gyaman kami kadagiti karim Apo, nga iti tiyempo nga mapadas kami, kat di na kami nga baybayan, liplipatan, adda ka kan kanayon, iti sibay, iti tiyempo kaslasaan min Apo nga kaya. Kadagiti tiyempo Apo, nga panagladingit niya. Gyaman kami Apo, na mabalinan na kami Apo nga liwliwain. Awan ti mabalin mi nga may karikeng ka Apo Dios. Dudi iti kinaimbag mo kada kami. Dudi iti naimpusuan nga panagdaydayaw mi kada kami. Agyaman kami iti pamalagip nga iti daytoy nga gundaway Apo Dios. Nga masapol nga mag-extend kami Apo. Masapol nga adaman dagiti tiyempo nga makitungtong ka kanyami Apo Dios. Tapno ma-extend mo iti blessing iti sa bali, matulungan mo iti sa bali Apo Dios. Gaputa day tangawagas mo Apo, iso iti pananglukat mo iti bendisyon kadagiti tattao ka nga pakitungtungtungam Apo. Well, makitungtung ka man iti tunggal may sa kada kami Apo. Day parukpok mo man iti blessing kadagiti nga kakabsat ni Apo Dios. Hallelujah. Amok nga iti kasapulan iti blessing Apo. Apo iti kinarigat saan nga rasuntat no ti kastahan kami extend iti blessing mi. Itulong mi kadagiti kasapulan Apo Dios. Madaydayaw ka sikikita ka Apo Dios. Ammom Apo dagiti banbanag nga aramiden mi ammom Apo Dios. Among ikan iti value na dagito nga banbanag Apo nga may extend mi kadagiti tattao kasyang saritaan mi Apo nga dakkel nga gundaway aramaton dagitoy Apo Dios para kadakwada. Kamatalag mi ken ka Apo Dios itong galmay sa kada kami. Ikatem Apo Dios iti dati kinaimot kadagiti puspuso mi Apo. Gaputa iti manangted o Apo ket may isang identity nga da kami ket anak mo Apo. Kasken ka haamo nga hangkang nagkadkad nga ipaay iti pigsami iti daytoy aldaw, iti taraon mi iti daytoy aldaw, iti biag mi iti daytoy aldaw o Apo. Natay ka gapo iti cross hangkang nagkadkad nga tapno ti kasama istalakan kami. Kas di man ti aramiden itong galmay sa kada kami o Apo. Kana kami Apo Dios ti manangted nga puso. Ket sika Apo Dios ti may dagtag-ay. Sika Apo Dios, iti maikari Apo Dios. Iti amin nga pagdayawan mi, kin pagyamanan mi Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Walagyaman kami Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Kitam Apo ti tarigaga iti tunggal may isa kada kami. Dem Apo Dios, iti aldaw iti gimong mi Apo iti presensyam kastamot Apo nga pulutam dagitoy. Nga adipan lungin sa admi tunggal churches Apo. Madaydayaw ka Apo, itong tanok ta kay iti daytoy aldaw. Thank you, Jesus. Agyamang aramidin dagiti balag. Aramidin na kami nga nabalag iti daytoy Apo. Repeka dagiti services iti into no Sunday o Apo. Kasi Apo di may dagtag-ay ken mapadayawan iti nagan Jesus. Amen. Well, hantay nga madingigan kay kabsat iti sumarunong kanta tayon. Iti daytoy nga gundaway no. Dikat kablaawak iti tunggal may nga dumdumngeg iti daytoy nga aldaw. Da kayo aming nga naligisibsibay iti radyo na, iti daytoy nga gundaway. Thank you very much kakabsat agyaman nak iti naimpusuan nga panakiaddayo ti lasut 30 nga minutos or pay kini sister nga Jennifer Caro nga daditoy madamang agbubuya ti live streaming iti daytoy nga gundaway kini ang tingali nga balitin. Good morning kini sister nga Teresita Malagayo. Blessed morning to Pastor Lawrence and family. Kuna na at ating lahat, kaya mabastug, naragsak na agsapa tayo aming pastor. Kalina Wilson, God bless and good morning, Pastor, Pastora Joy, and to your family. Praise God. Aming Nueva family, nakita nga ipopos mo dyan ti Plante Nueva dahito yan. So, kablawak amin nga kakabagyan nga Nueva, decide ni Pastora Joy, itinimbag agsapa.
Orepay kini Tita Arlene Pascual, blessed day morning. Kini Sister Lenny Gayab, good morning, Pastor. Yes, Lord, badayaw kaapo. God bless everyone. Sister Jinky Racal, blessed morning, Pastor, and everyone. Praise God, hallelujah. Thank you, Lord. Kini Padre Alex Ricua, blessed day, Pastor. Pastor Joy and family. Thanks for the word of encouragement. Sister Angie Aquino, God bless everyone. Kini Sister nga Fe Chumiko, good morning, Pastor, and everyone. Sister Leia Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family. God bless. Pilamir de Jesus, good morning, Pastor, and everyone. Kini Ma'am Rubilin Daruk Agustin, praise God, blessed morning, Pastor, and in your loving family, God bless to everyone. And be safe. Merinol Somera, good morning, Pastor and Pastora Joy, and all of us. God bless everyone. Sister Dolly Pascua, good morning to us. Kunana. Sister Merinol, good morning. Praise God. Julia Mortera, good morning, Pastor. God bless you more and use you more powerfully in sharing the word of His word daily. Thank you. Sister Tuma Josephine Salazar Uton, good morning, Pastor and Pastora Joy. Filamer de Jesus. Amen. Hallelujah. Kunana. Orepay kini Sister nga sa Merinol Somera, good morning. Kini Ruth Cuenta, kunana, mapagpalang umaga DZMR family, especially to you, Pastor and family. God bless everyone. Needs Rasa, good morning, Pastor, at sa lahat ng nakikinig at nanonood sa napakaganda mong programa. Hudong naka-imbag iti apo gaput isunay iti kalkanayon nga mangmangted iti kasapulan ken taraon iti inaldaw-aldaw kunana. Orepay kini Sister nga Vilin del Valle kunana. God bless you, Pastor. Pakigreet mo man iti asawa iti belated happy birthday iti kalman ni Harvey del Valle kunana, Pastor. Kararag tayo. Okay, nalipatan nga na ikararag. Nadagi panunod ko tatay. Nagmamaysa tayo nga mga ikararag kapsa dahil iti bagyo nga haantay ko mga affected. Ayan. Sir, na ulalan ko na blessed Friday morning, everyone. Sister ko nga Josephine Salazar Oton, good morning. Sister nga Mary Jane Montimayor, amen. Kuna na Sister nga Geraldine Mariano, amen. Filamer de Jesus, praise God. Hallelujah, Lord. Kuna na ni Sister nga Merinol Somera. Maribik Aliaga, good morning, Pastor, and in your family. Niya po Diyos, iti mangted, bendisyon ka na tayo. His goodness and love endures forever, amen. Jun Tamayo, blessed to increase. We are called to be blessed and then increase. Kuna na. Pastor Marcelita Magno, amen. Thank you po. And God bless you, Pastor. Ingat po tayong lahat. Madayaw iti apo. Juby Kiwang Akatan, amen. Praise God. Kuna na. Agyaman akmanan, Pastor. Iti makapabilig ka na nabakna nga mensahe. God bless you more, including your family. O repeke ni Jun Tamayo, God bless. Pastor, kuna Sister Delia Arok, amen. Ni the paas, kuna na Blessed Friday. We are blessed, the word of God. Kini Sister nga Teresita Malaguyo, amen. Ma'am Shirley Dumon, good morning, Pastor and family. Thank you, Jesus, for our salvation. Jun Tamayo, blessed weekend to everyone. Filamer de Jesus, madayaw ti apo. Maria Blasa Junani, kuna na amen. Angel Grace, Tagabi Arellano, good morning, Pastor. Agyaman kami manan, iti makapabilig. Ken, makapapaknang nga mensahim, kuna na. Ayaw, repay kini Sister Minda Caritativo, kuna na, Caritativo. Yes, Lord, kuna na. Mary Ablasa Wanani, thank you, Pastor, for your message. Catherine Kinsay, good morning, Pastor. Glory to God. Hallelujah. Catherine Kinsay, kuna na. God bless you more in your family. Amin tayo kakabsat. Nga dumdum nga kinilay nga gundawan yung bagagsapat tayo nga awan iti labas na. Pagbiyagan tayo kung makakabsat no inyo tinangigan tayo tapos ikasan balin tayo nga productive in ma-enjoy dating nga biyang empire ti Apo. God bless everyone. Lawrence Salazar na ibaghal daw. Iti Biyernes, happy weekend. Iyag sa parap ng tinamnama, mangtag ng Argentina nama. Dagit isa sa iti apo, undasin nga balurin tiyak balen. Nangyigan sayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564